Aquí sacamos instrumentos, porque hay presupuesto para sacar instrumentos. A mí no me lo regalan, a mí sí me regalan instrumentos, porque soy la verga. Hey, qué tranza mi raza, esta vez les presento a mi nuevo bajo que lo acabo de customizar. Si ya lo habrán notado, sus cuerdas están muy delgadas. ¿Por qué? Porque son de guitarra. Esta guitarra fue con la que empecé los tutoriales del canal y le tengo mucho aprecio. Últimamente me han surgido bastantes trabajos donde quieren que les grabe el bajo y pues yo no tengo uno, por lo que me hice uno. Las cuerdas que le puse no son de bajo, son de guitarra, son 3 sextas y una quinta. Estuve pensando si le podría poner una más gruesa, ya que esta la siento muy delgada, pero las otras 3 las siento bastante bien. De la parte de abajo lo ordené así, más o menos para que se viera. Si quieren saber el modelo, es una McCartney con un modelo bastante largo, se los pondré por ahí. No es una docerola principalmente de gama media, me atrevería a decir que es bastante baja, pero por lo que me ha durado jala bastante bien. Chequen su sonido y ahí juzguen ustedes. Ok, voy a tocar algo muy improvisado, la verdad. En las frecuencias graves. ¡Ay! Y en las frecuencias un poquito más agudas. Los armónicos. Y el chicoteo, que vendría haciendo esto. Bastante fresco. Avísenme si quieren tutorial de bajo. Yo, por lo que vieron, no soy muy bueno tocando, por ejemplo, así con alternando los dedos. Me cuesta bastante trabajo. Ay. Por lo que toco nada más con un pulgar alternado muchas veces. ¿Ya viste? ¿Ya vieron? Pero he sacado bastantes rolitas que se las podría enseñar. Ahí ustedes déjenmelo en la parte de los comentarios. Pues nada, un pequeño review que me venían pidiendo muchísimo. Así que nada, dejen sus comentarios buenos chidos y si no también serán bienvenidos. Bye. Te admiro, Magallanes.